Раҫҫей Федерацийӗн Шалти ӗҫсен министерствин Атӑлҫири шалти ӗҫсен 3997-мӗш ҫар чаҫне йӗркеленӗренпе ҫак кунсенче 50 ҫул ҫитрӗ. Вӗсен командирӗ Петр Валькевич ячӗпе Шупашкарти урам хисепленет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Чӑваш Енӗн шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов, полици генерал-майорӗ тата ытти хаклӑ хӑнасем пурне те уявпа саламларӗҫ. Тӑван ҫӗршывра тӑнӑҫлӑх пултӑр теҫҫӗ 3997-мӗш ҫар чаҫӗнче тӑракансем. Раҫҫейри ун тулашӗнчи йӗркесӗрлӗхпе, хӑрушсӑрлӑхпа пӗрре мар кӗрешме тивнӗ вӗсен. Пӗрмай тӗрлӗ командировкӑна тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫурҫӗр Кавказра тата ытти ҫӗрте ятарлӑ вӗрентӳсем иртеҫҫӗ. Командовани лартнӑ тӗллевсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлаҫҫӗ. Сергей Наумов ҫулталӑк ҫурӑ ӗнтӗ командир тивӗҫне пурнӑҫлать. Ӑна, Владимир Алексеева, Андрей Ткаченкӑна республика Пуҫлӑхӗ Тав хучӗсемпе сехетсемпе чысларӗ. Ӗҫлесе сывлӑх сунатӑп. Пирӗн Раҫҫее мала-мала. 3997-мӗш ҫар чаҫӗ пысӑк йышлӑ спорт, культура тата ытти мероприятисене ирттерме пулӑшать. Тӗслӗхрен, Сиднейри, Пекинри Олимп вӑййисене, Универсиадӑна хутшӑннӑ вӗсем. Малашне те хӑйсен службине чыслӑн пурнӑҫлама тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.